2025-тәи ашықәсазы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки ишьақәирӷәӷәаз апрограмма аԥсҭазаара аларҵәара иаҿуп акоманда. Ахԥатәи аквартал азын аконгресс аусура хацыркын Черкесск имҩаԥысуа абаза жәлар ркультура амш иазку аусмҩаԥгатәқәа рыҽрылархәрала. Аныҳәа амш ахаҭа аԥшьган аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки ибзоурала, сынтәа иара мҩаԥыргоижьҭеи 10 шықәса ҵит. Есышықәса ишаԥу еиԥш, аныҳәа мҩаԥыргоит ԥхынгәымза 23 Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш аҽны. Ари амш аҳәаақәа ирҭагӡаны акультура-спорт фестиваль «Абаза» еиҿыркаауеит. Большое мероприятие культурное сопровождается ещё и спортивными мероприятиями, где наши спортсмены, вот, в количестве свыше 40 человек, вот, принимали участие. И вот это проходило в городе Черкесск. Вот, наши ребята, вот, в разных категориях, в беге на 100 метров, в футболе, в волейболе, вот, принимали участие и заняли призовые места. В этом году, вот, было ряд мероприятий, где Всемирный Абхазо-Абазинский конгресс и фонд Экзекова являлись партнёрами. Как вам известно, вот, относительно недавно проходил большой фестиваль, гастрофестиваль, и вот, где фонд Экзекова являлся основным партнёром этого фестиваля, вот, на площадках которого показывали наш быт, нашу культуру, нашу национальную кухню. Вот, этот проект тоже, надеюсь, будет традиционным, будет проводиться ежегодно, потому что он очень хорошо себя зарекомендовал. Также внутри третьего квартала была поддержка ряда хороших проектов, в числе которых входит музыкальная лаборатория, вот, четвёртый международный музыкальный фестиваль, вот, Алисы Гыцба. И хочу отметить отдельно, что в этом году был снят и провели презентацию, вот, очередного фильма по проекту «Амазара», вот, который был посвящён национальным музыкальным инструментам, вот, который, вот, мы снимали. И уверен, что в следующем году этот проект продолжится, потому что он также себя хорошо зарекомендовал. Вот напомню, что этот проект направлен на укрепление, сохранение и развитие нематериального культурного наследия, вот, нашей Родины. Ну, очень много проектов, очень насыщенный был этот период. Вот, и к концу года, вот, многие проекты будут завершаться, и в октябре, скорее всего, мы начнём уже формировать план на 26-й год. И, соответственно, это такой период написания планов и написания отчётов. Так что работа продолжается активно. Вот. Также мы принимаем участие в конкурсах, которые были презентованы в этом году. Это по направлению президентских грантов. Вот. И надеемся на то, что в следующем году вот в таком плотном сотрудничестве с фондом президентских грантов у нас будет очень много проектов. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцура иазку аҟәша Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ иацхрааит, арҵаратә кабинетқәа рҿы ашә ҿыцқәа ҿарҵеит. Ҷлоу ақыҭан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп анкьа акрыфарҭа ахьыҟаз ахыбраҿы, лассы араҟа иаартхоит аҿар рцентр. Аремонт амҩаԥгараҿы ацхыраара ҟанаҵеит Муса Егзагь ифонд. Аинициатива аадырԥшит Ҷлоу инхо аҿар. Раԥхьа гәыԥҩык арԥарцәа рҽеидыркылан, игәыгәҭажьыз ахыбра аилыргара иалагеит. Анаҩс ацхыраара ианаҳәа, аконгресс адгылара рынаҭеит. Они всегда были активны во всех наших проектах, и надо было каким-то образом поддержать молодёжь и создать такой досуговый центр, где они могли бы собираться, обсуждать свои какие-то дальнейшие планы, проекты, инициативы. И благодаря вот фонду Экзекова, благодаря Мусе Хабалевичу Экзекова, при его финансовой поддержке нам удалось восстановить школьное помещение, которое было в таком разрушенном состоянии. Мы провели строительные работы, ремонт и восстановили это помещение. Вот, в дальнейшем мы планируем здесь поэтапно оборудовать данный объект, ну, установить там проектор, стулья, открыть различные кружки там по шахматам, может, творческие какие-то проекты, но это уже исходя из интересов самих ребят. Аусурақәа мҩаԥысуан ҩымз рыҩныҵҟа, алҵшәа зеиԥшрахаз шәыблала ижәбоит уажәы. Аԥхьаҟа ара иаԥҵахоит еиуеиԥшым арҿиаратә гәыԥқәа, имҩаԥыргалоит алекциақәа, аиԥыларақәа. Ҳаамҭа иақәшәо мыругала еиқәыршәахо ахыбраҿы аҿар ироуеит алшара раамҭа гәахәарыла ирхыргалартә еиԥш, иара убри алагьы дара ирылшоит рҟазара аарԥшра. Аҿар бзиа змам қыҭа ыҟаӡам. Абри аҿар бзиа ииашаны ахырхарҭа рымазар, алҵшәа бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аҿаргьы нас иагьа иҟазаргьы, ахырхарҭа анроулак, ирҭахуп, ҳәарада, хыбра хәыҷык ишаазаалакгьы, ауаа ахыбра анроулак, ахеидкыларагь маншәалахоит, инеидтәалан акы иахьазхәыцуа ҭыԥ ыҟазар ақәнагоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳхы ҿарԥшыс иаазгозар, ҳара нас абри аҿар рхеидкыла еиҿкаауеижьҭеи, иашаҵәҟьа шәҭахызар, официально ҳаӡбахә аӡәгьы иаҳамҳәаӡацызт, аха ара 12-15-ҩык иреиҳауп аҷкәынцәа, абри аимҵакьачара ҳаналагаз инаркны ҳазҿу аинтерес аҵаҵаны, азҿлымҳара аарԥшны, абарҭ ҳауск абзиарак ахь ҳхы ҳазнагандаз ҳәа иацклаԥшуеижьҭеи кыр ҵуеит. Ушьҭа хар ҳамаӡамкәа, аспорт хкы аԥсуа жәытә хәмаррақәа рҟынтәи ҳацәгьамкәа ҳхы ааҳарԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Ушьҭа ҳҩызцәа Аҟәантәи аконгресс аусзуҩцәа ус уҩыза ҳамҭа бзиа ҳзаарҵеит, абриаҟара џьабаа збахьоу џьара бзиарак иаԥсахеит рҳәан, иахьа нас ижәбоит абра ауада бзиа. Уацәыԥхамшьартә иоуп, шьҭа сгәы иаанагоит, Ҷлоу аҿарацәа ҳнеидтәаланы абзиарак ҳазхәыцыртә алшарагь ҳамоуп. Хыԥхьаӡарала аҿар ҳмаҷҩӡам, ара 15-20 рҟынӡагьы ҳаиднакылоит. Аиҳараӡак нас аҿар ижәбоит, Аҟәагьы аус зуа дыҟоуп, аха аиҳараӡак сабшоума, мҽышоума, нас усурақәа ныжьны рҵарақәа рҟынтә ианаалак, абра ҳаиқәшәоит, ҳаидтәалоуп. Аконгресс нас иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп, иаҳзыҟарҵаз азыҳәан аџьабаа даараӡа ирбеит. Ижәбоит иара нас иаҟаҵо, насгьы абра аҿар аизара ҳаизаны, ҳааины, џьара хықәкык азы уск ҳаурц азы аиҳарак. Амза нҵәаанӡа иаҳҭахуп абри апроект ауаа идҳарбарц, даргьы ҳзыҟаҵаз, абра аџьабаа ҳзызбаз, ҳазҿу вообще хықәкыс иҳамоу. Иҩны нас қьаадқәа ҟаларц ҳҭахуп. Абарҭ аныҳәақәа реиҿкаара, насгьы аспорт хәмаррақәа, иара имҵакьачагьы ижәбоит, нас Ҷлоу макьана имҩаԥгаӡамызт, Ҷлоуаа роуп нас еиҳарак актәи аҭыԥқәа рацәаны иныркылеит, иахьалахәу зегьынџьара аиааирақәа ргоит, иаҳҭахуп Ҷлоу аиҿкаара. Убрагьы нас аҿар ҳаивагыланы иаҳҭахуп еиҿаҳкаарц. Уи адагьы ашьапылампыл асроума, уажәы абра уажәы астадион ҳазыргылар иаҿуп, имаҷу астадион. Қыҭаҿы акы ыҟоума, џьара проблемакгьы ҳахьзахәо, асубботникқәа реиҿкаара, нас аҿар ҳаивагыланы, иарбанзаалак аус аҟан ҳадгыларц ҳҭахуп, иазҿлымҳау рацәоуп. Уажәазы аҩныҵҟатәи аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥгара иаҿуп, анаҩсан аҩнымаҭәа аахәара нап адыркуеит. Аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцура иазку аҟәша убасгьы егьырҭ апроектқәагьы рынагӡара иацнаҵеит. Отдел по работе с местными отделениями также продолжил свою основную работу, проектную часть. Мы реализовали проект «Аимадара» по начальной военной подготовке. Был небольшой простой, который связан с летними каникулами, но вот с уже учебного года мы вплотную начинаем реализовывать этот проект уже более интенсивно. Аҭыԥантәи ахаҭарнакрақәа аус рыцура иазку аҟәша аусзуҩцәа иаҳхысыз хымз ирылагӡаны «Аҭоурых амаӡақәа» ҳәа захьӡу апроект иацнаҵеит. Уи ахықәкы хада изызҳауа абиԥара аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, жәлар рҭоурых ахь азҿлымҳара ашьҭыхра, аҭоурых-культуратә обиектқәа рҭаара ауп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ақыҭа школ хәыҷқәа ақалақьтә музеиқәа ирҭаауеит. Уажәазы аӡҩыбжьатәи аҵаҩцәа рзы еиҿкаан аҳҭнықалақь аҿы иҟоу амузеиқәа рҿы аекскурсиақәа. Иара аҭыԥантәи аҟәша аусеицура ииасыз хымз рыла иаҳҳәар алшоит, аусқәа мҩаԥган Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ Ҭраԥшь ихьӡ зху, убра иԥсахын ашәқәа ашкол аҿы, иара убас Галтәи актәи ашкол аҿы аԥсуа бызшәа акабинет азы изоужьын аԥара, макьана ихыркәшаӡам. Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ азы иазааҳхәеит аспорт шәҵатәы, рхы иадырхәоит ҷыдала иара ашкол азы иҭыжьны еиҿкааны иҟаз. Аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгьиеи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси иацырҵоит аԥсуара иазку ателехәаԥшратә проект. «Ашьаҭамырӡга» захьӡу адырраҭарахь ааԥхьара рырҭоит аетнографцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа уҳәа актуалтә зҵаарақәа рҭак аҟаҵара зылшо, хәы змоу адыррақәа ахәаԥшцәа ирымаздо аԥсуа ҭҵаарадырра ахаҭарнакцәа. «Ашьаҭамырӡга» аҭыжьымҭақәа зегьы аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иддырбоит. Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, ишдыру еиԥш, аԥсуаа рҿы аибашьратә культура аҵакы ӷәӷәа ааннакылон. Уи иахьанӡагьы иааӡеит, хымԥада аамҭа цацыԥхьаӡа зҽазыԥсахуаз маҷӡам. Уаха ҳарзааҭгылоит урҭ азҵаарақәа, дсасны даҳҭоуп аетнолог, аҵарауаҩ Марина Барцыцԥҳа. Марина Амкан-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, бзиала ҳаилибаат. Ишдыру еиԥш, аԥсуаа рҿы аибашьратә культура ҳахәаԥшуазар, даараӡа амҽхак ҭбаауп, имаҷымкәа аҟәыцәақәа амоуп ҳҳәар ауеит. Ианиашьа ихаҵашьоуп абарҭ аԥсуа жәаԥҟақәа рымацара зыԥсои, иара абызшәаҿы еиқәхаз ахаҵа, ахаҵара, афырхаҵа, абарҭ акатегориақәагьы иҳарҳәо маҷӡам. Ҳазааҭгылап иара аԥсуа идунеи, аибашьҩы идунеихәаԥшышьа шышьақәгылаз, уи зыдҳәалаз. Ҳара ҳкультура, ажәакала уҳәар ҟалоит, аибашьратә культуроуп ҳәа. Уи аӡәы ус зырҳәо ирҳәаргьы, уажәы аганқәа, ҳаԥсҭазаара аганқәа, ҳаҟноума, ҳабзазашьаҿоума, ҳаҩныргылашьоума, ҳамаҭәоума ҳаналацәажәалак, ари деибашьҩуп. Ҳашәақәа ртәы усгьы ҳҳәома, ҳфольклор атәы ҳҳәома. Ари аибашьцәа ркультуроуп ҳәа уҳәар ҟалоит ажәакала. Ишаҳҳәаз еиԥш, раԥхьаӡа иргыланы, баша аибашьратә культураӡам, ари милитаристтә культуроуп уҳәар ҟалоит. Милитари иаҵанакуа абџьар, бџьарла еиқәных иҟоу ауаҩы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Ростовтәи атәылаҿы Каменск-Шахтинск ақалақь аҟнытәи автономтәи икоммерциатәым аиҿкаара асоциалтә ԥшьгамҭақәа руаажәларратә центри иацырҵоит еицырзеиԥшу апроект. Уи аҵаҩцәа рзы имҩаԥырго асоциалтә проектҟаҵара ашьаҭақәа ирызку атренингқәа роуп. Аҵарадырра ахырхарҭа анаҩсангьы ари апроект иалҵшәахеит Мгәыӡырхәа, Ԥақәашь, Шьашькәара, Оқәым ашколқәа рҿы ауаажәларратә ҭыԥқәа раартра. Урҭ ирзалхыз ауадақәа еиҭашьақәыргылан, ҷыдала иахәҭоу техникала еиқәыршәан. Апроект амҩаԥгара алыршахеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада игрантқәа рыбзоурала. Апроект бзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар ахәыҷқәа ирҵоит, нас, рҽеидкыланы аусушьа, апроблема иара, ишԥасҳәари, алкаара, апроблема алкаара уигьы хадоуп. Насгьы, нас, еидгыланы уи апроблема шырыӡбаша иазхәыцуеит. Усҟан, нас, иҳәап, ианрықәҿиалакгьы, дара рышкол азыҳәан ибзиоу уск аныҟарҵалакгьы, ма рқыҭа азыҳәан уск аныҟарҵалакгьы, рҭаацәа ианырбалакгьы, ақыҭауаа ианырбалакгьы, рхәыҷқәагьы даҽакала ргәалаҟазаара ҟалоит, нас, иаҳа, нас, ргәы иахәоит ҳәа иҳаԥхьаӡоит, ус иагьыҟоуп иара, избанзар, нас, уи хра злоу проектуп ҳәа ианырыԥхьаӡалакгьы, дара рзыҳәан ихәарҭоуп, хымԥада. Иара убас убри апроект иалагӡаны, ашкол цыԥхьаӡа дара иалырхыз ауада аҟны, убри аҩыза общественное пространство ҳәа ишьақәыргылоуп. Убраҟа еиуеиԥшым атехникала еиқәҳаршәеит, уи аноутбук, апроектор, екран, уа астолқәа, аскамқәа, уаҟа излахәмарша еиуеиԥшым ахәмаррақәа уажәтәи ҳаамҭа иашьашәало. Нас, наҟ-наҟ, уа, нас, еиуеиԥшым аконцертқәа мҩаԥыргар ҟалоит, атренингқәа мҩаԥыргар ҟалоит, иара баша аус аамҭа рхаргар ҟалоит, иҳәеит, апроектор рымазар, аекран рымазар, џьара кинок иахәаԥшыр ҟалоит, џьара программак иахәаԥшны, нас, иалацәажәар ҟалоит, убас убри аҩыза аҭагылазаашьа рзаԥҵан ахәыҷқәа. Уи апроект, хымԥада, иҵегьы имҩаԥаҳгалоит. Агәабзиарахьчареи асоциалтә активреи аҵарадырреи рыҟәша убасгьы иацнаҵоит аԥсуа театр аҭаара иазку ахәылԥазқәа рымҩаԥгара. Ақыҭа ашколқәа рҵаҩцәа ирзаԥҵоуп «Алшара» аспектакль абара, аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҭоурых азыӡырҩра, актиорцәа рабадырра. Иара убас ирыцаҳҵоит егьырҭ ҳапроектқәа, иаҳҳәап, азанааҭ алхра иазку апроект, уигьы хра злоу проектуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Иҳәап, азанааҭ алхра азыҳәан атренингқәа раан ҳанымҩахыҵуа ашколқәа рҟны, ҳара иазгәаҳҭоит, нас, ахәыҷқәа уамак ирыздырӡом, иҳәап, Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рыда аколлеџьқәагьы шыҟоу. Нас, уи иазхьарԥшны ибзианы ҳалацәажәоит, иара аколлеџь аусзуҩцәагьы ҳацуп, ауниверситет атәгьы рзеиҭаҳәоит, хымԥада. Аха абжьаратә ҵара иазку аинформациа уамак ахәыҷқәа ирымаӡам, убри аҟнытә, иҳәап, Аҟәатәи аколлеџь арҵаҩы дҳацны даннеилакгьы, ахәыҷқәа аинтерес рымоуп, илзыӡырҩуеит, еиуеиԥшым азанааҭқәа дара ирыхәаша, дара рыԥсҭазаара аҟны ирыхәаша азанааҭқәа ҳанрылацәажәалакгьы, нас, ҳәап, Инстаграм аҟны рсоциалтә ҳақәа ргоит, уаҟа иахәаԥшуеит, аинформациа роуеит, нас аколлеџь аусзуҩцәа излаҳарҳәо ала, изныкымкәан ирызнеихьеит ахәыҷқәа. Убысҟан, ишәгәалашәома, ҳара ҳҟны шәыҟан, иаҳзеиҭашәҳәаз аинформациа ала ҳашәзааит ҳәа анырҳәо, нас уи ҳара ҳзыҳәан хымԥада. Ари ашықәс азы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс арҵаратә проект ҿыц хацнаркит. Илахҿыху асахьақәа зну, аԥсышәала ицәажәо ақьаад хҵәахақәа рҭыжьра ауп апроект ҵакыс иамоу. Хықәкыс ахәыҷы ихатәы бызшәа аҵараҿы ацхыраара иҭара, аԥсуара закәу иеилыркаара. Апроект ҳадылгалеит Инна Џьугелиаԥҳа, лара лоуп уи апроект авторс иамаз, шықәсык аҩныҵҟа аус адаҳулон. Иахьа инаркны ҳалагеит ашара, раԥхьаӡа акәны ҳаҟан, ҳаҭааит Гагра араион аҵарадырратә аҟәша, нас иацаҳҵеит Гәдоуҭатәи аҵарадырратә аҟәша, иара убас Аҟәа аҳҭнықалақь аҵарадырратә аҟәша. Ари хаҭала аԥсуа бызшәа зҭиуа арҵаҩцәа, алагалатә школ аҿы аԥсуа бызшәа зҭиуа арҵаҩцәа зегьы ироуеит ас еиԥш иҟоу, илахҿыху, ахәыҷқәа рыла ҿиааиуа, даараӡа ибзиоуп ҳәа, ибзиоу ацхыраагӡатә материалуп, иара уи ҳа ҳакәӡам мацара, даргьы уи иазгәарҭоит, даараӡа ргәы иақәшәаны, гәаҳәарыла ирыдыркылеит, иара убас апроект иацҵахоит Очамчыра араион иаҵанакуа ашколқәа, Тҟәарчал араион, Гал араион иаҵанакуа ашколқәа рзы, нас Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу ашколқәа зегьы ироуеит алшара, ас еиԥш арҵаҩцәа ироуеит алшара ари апроект рхы иадырхәарц азыҳәан. Ишаԥу еиԥш, аинформациатә ҟәша аусура иацнаҵеит, аматериалқәа зегьы фбызшәак рыла икьыԥхьны асаит иҭаргалоит. Анҵамҭақәа реиҳарак аконгресс имҩаԥнаго аусура иазкуп. Традиционно главным событием лета для нас стал культурно-спортивный фестиваль «Абаза». В этом году он прошёл в 10-й юбилейный раз. Прямиком из Карачаево-Черкесии мы готовили и публиковали разные материалы, статьи, фото, видео, маленькие видео для социальных сетей. В августе мы стали информационными партнёрами гастрофестиваля, который проходил в столице. Фонд Экзекова во главе с Мусой Хабалевичем пополнили ряды партнёров этого мероприятия. Оно стало очень ярким, масштабным событием лета. Мы широко его освещали, оно привлекло большое внимание наших читателей. В рамках проекта «Гукала» мы выпустили несколько интервью. Среди наших гостей музыкант Тимур Агрба и сотрудник МИД Абхазии, переводчик английской версии нашего сайта Артур Гагулия. Мы в очередной раз обратили внимание на то, что такие интересные, талантливые личности, но не очень публичные, те, которые редко дают интервью, они вот привлекают особое внимание наших читателей. В этот раз получилось так же. Сейчас мы готовимся к музыкальному конкурсу, который проводит оперная певица, народная артистка Республики Абхазия Алиса Гицба. Фонд Экзекова поддержал это мероприятие, мы его будем широко освещать. Следите за нашим официальным сайтом и страничками в социальных сетях. Иааидкыланы иуҳәозар, Аԥсуа-Абаза конгресс аинформациатә ҟәша ахԥатәи аквартал иалагӡаны иазҳархеит 210 аматериал, урҭ хымԥада зегьы егьырҭ ҳусуратә бызшәақәа рахь ахәбагь рахь еиҭаганы ҳсаит аҿы, ҳсоциалтә ҳақәа рҿы ианҵоуп. Ҳара есыҽнытәи ҳусура иацаҳҵоит, аус рыдаҳулоит, ҳахәаԥшцәа, ҳзыӡырҩцәа ирыдаагалоит Аԥсуа-Абаза конгресс аусура иадҳәало аматериалқәа зегьы. Урҭ дарбанзаалак ахархәоит, дахәаԥшырц илшоит ҳсаит аҿы, иара убасгьы ҳсоциалтә ҳақәа рҿы. Абас иҟан адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иҳаҩсыз хымзтәи аусура алҵшәақәа. Анаҩс акоманда аусуратә шәыдаагалоит иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы.